Чӑваш Республикин кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджетри улшӑнусене Министрсен Кабинечӗ черетлӗ ларура пӑхса тухрӗ. Тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал республика хысни малтан палӑртнинчен 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ ӳснӗ. Федераци бюджетӗнчен республикӑна 2 миллиард та 790 миллион тенкӗ хушма субсиди килет. Ҫапла вара кӑҫал унӑн калӑпӑшӗ 18 миллиардран иртет. Кӑҫалхи бюджетри хушма тупӑшӑн пысӑк пайӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама кайӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, улшӑнусене шута илсе халӗ республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 46 миллиард тенкӗпе, тӑкакӗ 47 миллиард тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ тата вӑхӑтра усӑ курмаллине каларӗ.